izy mahazo asa ve miasa tsy compétent izy amin'ny diplôme anagnany igny tsy niomagna andeha hiasa le olo fa niomagna azy diplôme misy le olo taminay to nalagna asa misy ny gadre misy raha zegny fa tsy zay le ala tety fa tsy magnaraka izy zay misy mampefatra kodisy. Yo le mandreny zoky zandry rahalara nabavy jiaby ato zany ndraiky zokinaka Kalanor kako no mon frère. Ça va mon frère. Ça va. Bon, maro koragna mandeha nareo nivolagna taminaka hoe fa mba éviter olo niantra nareo vo agnatin'ny Rex podcast volagnareo taminaka. Bon. Zay koragna eto nianty. Io koragna tegna io koragna raha maro za izy olo niantra izy hitantsika zegny any mahay fa za sura fa maro atsika mahay tsara fa azovy kalazy eto agnatin'ny ampisidy. Izy quoi. Bon, agnatin'izay zokinaka zegny ino zay raha mba azonao ambara tseniky alohany zany de pidriky koragna tsika jiaby zegny. Ok, bon, Kalama volagnao tegna Kalanor zegny moa efa mipetraka nom de scène zegny fa tsara fo mampafantatra olo jiaby Marinjara Paul Edino na izy aby misy aloha zay docteur Marinjara Paul Edino satria médecin za donc zegny raha jiaby na misy magnano docteur Kala ya docteur Kala mitsy fa zay mitsy tegna izy sasa man zoky be Kala koa eo fo niova zoky be satria tongno mandeha donc zegny jiaby zegny za aby ary mety magnodidigny raha jiaby zegny koa zegny koragnantsika ito zegny donc maloha fa mety hoe maro les jeunes tam fotoagna androny na hoe bon mbola jeune fo bokanao fa mbola mety zazazaza tamizay mety amin'ny alalan'ny musique urbaine satria za ko volagna rap fo tsy rap fo zay fa ndraiky mampiasa un peu traditionnel afangaro magnano reggae fa le agnatiny ao zegny tsy miova misy message be zegny mission donc zegny tamin'igny fa zao efa responsable fa babanjaza fa marié efa atao hoe mpitondra olo asala zegny hoe mpitondra fanjakana koa jiaby zegny efa iainana donc zegny fa tsy étudiant même si mbola étudiant fo quoi efa spécialiste en santé publique za en tant que médecin fa mbola mianatra CNT mady ohatra donc zegny mety koragna raha maro atsika fa miankina aminao feky donc bon hitanao ko izy bas koa karaha zegny hitanao comme docteur Kala de comme ça zegny parcours nao rô izy tafidika agnaty ao zegny sady anao en tant que makala anao en tant que médecin nao koa zegny ok zegny bon raha koragnintsika nianty zokinaka zegny atsika koragna resaka anao zegny jeune politicien azo lazaigna satria magnano politique mitana andraikitra politique faharoa amizay zegny resaka hoe anao nianatra Tatanarivo nazo diplôme Tatanarivo nefa anao amizay zegny nanao opportunité nandeha andafy anao tsy nandeha nanao opportunité namegna poste Tatanarivo nefa anao zegny ni choisir zegny nody agny anao ni servir tanananao zegny agny tsy haiko zegny le izy zay raha koragnintsika faharoa fahatelo amizay zegny hoe ino zegny avian'ny jeune reo ino zay le défaillance nisy tagnatin'ny fiarahamoniny tsy haiko nanatra entre jeune zegny na tonga jeune taty afara tsy mitovy taloha zegny jeune taloha zay tsy tia vola malaky tsy azoko lazaigna hoe tia vola fa tsy amin'ny façon jeu ty zegny lesaka fitiavagna vola malaky zegny afaka hoe misacrifier dignité noho ny fitiavagna vola bon ke ampidirako izy vola alohany zegny hoe za koa zegny angalaonao za boka suivranao fo déjà raha mbola hely jusqu'à aujourd'hui za misy respect be aminao hoe anao tafidriky nommé adjoint maire Tasambava nefa depuis anao nommé tagnatin'ny raha io zegny fa angala 10 taogno zay koa tsy efatra taogno donc tsara narignesako hoe resaka hoe rumeur hoe nisy scandale politique nataonao détournement de fonds nefa zegny même resaka baraka madinidiniky zegny tsy haiko asanao même magnasitriky le raha ataonao tsy haiko fa za zay tsara nahita hoe anao hoe Kala ni détourner volan'ny commune Kala nangalatra volany raha karaha zegny hoe noho ny izy nazo place hoe na hoe ni abuser olo karaha zegny hoe nandeha nampiasa pouvoir ananagnany zegny nandeha nandrava tanin'olo tsara regniko zegny nefa anao zegny agnisany agnatin'ny le poste
po tsy hoe poste le magnano raha tsy manjary tiako volagnina eto fa poste hoe afahanao magnano raha zegny ya na ino anao tsy tsara regny tagnatin'ny raha izy bon iny moa le hoe nagnino za tsy maloto iny fahitanao azy zegny zay fahitavako izy ary tsy haiko na misy olo hafa koa mahita raha hafa fa za ndraiky hito mijoro vavolombelogno par rapport amizegny mbola tsy ndraiky nigadra fa matetiky mandeha tribunal matetiky no ny asa tsy midika hoe meloko fa tsy voatery meloko olo voakeka amy tribunaly ndraiky na témoin ndraiky accusé aby fa après izy raha izy zegny risque du métier zegny fivolagnana izy surtout nao izy koa agnatin'ny monde politique tsy maintsy ndraiky misy fa koba raha tiako volagny zegny fleur be fahitanao za fa misy lerany zegny misedra agnatin'ny raha fa io amizay zegny ilagna le hoe fahaizagna miatriky raha jiaby zegny ka ampodiko ndraiky kely za nommé adjoint au maire mariny fa tsy io poste voalohany iaignako anao zay taloha zay fa nisy poste politique hafa zegny ya azo lazaigny poste politique satria talohan'izy zaho directeur régional de la population de la protection sociale et de la population ya tamin'ny 2017 jusqu'à 2019 abrogé za après nisy grève le 75 député 75 ya azkono igny satria magnino fotoagnany HVM zegny za nommé iny ndraiky tsy midika hoe mety zegny fa mety olo jiaby io tsy niova fa 2 mois après io le maire ny samba valany zegny anao ileko hoe volagny nilainy za tsy eky gnany SG fa tsy mety tamina raha io fa adjoint au maire en charge de la communication développement socio-culturel et sportif volanko afako magnampy anao satria magnino efa raha niaigniko taloha aby letra niantra sy nitary zay zegny le raha ary io mety avitako magnampy izy sady tsy azahoako fandriky donc nisy occasion nisy opportunité namiagna za fa zany volagna hoe ato kokoa metimety amina amizegny za tsy sahiragna sady afaka magnampy anao mety zegny ka natonga hoe tsy sarotro amizay zegny andeha amango za satria kanaly le hitako hoe metimety amina sady metimety amy vahoaka ahafako mandray anjara amy fampandrosoagna zegny misy za tsy adjoint au maire en charge ny administration et finance ohatra na hoe adjoint maire en charge ny urbanisme hoe infrastructure zay magname permis de construire ohatra satria zay sambo amina ndraikitry ne fa mifameno amizay zay de amboniny amizay misy natao hoe maire io managna vision anazy managna programme anazy ny raha nandiniky izy koa fa lany donc zegny misy principe iagnanay zegny misy vision iaragna zegny hoe miara mamindra de miara mandiniky miara miasa ary mahay mitandregny karaha zegny donc izy koa atao tsotra iny bon ke tagnatin'izy io anao zegny katao karaha ataony jeune jo ty zegny rô zegny miditra agnatin'ny politique io zegny surtout lagnany misy influence zegny anao lazao fa anao misy influence tegna bo misy influence grave tsara fa surtout tany amin'ny parti-ny région misy anao ya fa ke tam fotoagna zay zegny rô ny imposé fa SG anao volagnin'reo taminao nefa anao zegny nagnino anao proposegna hoe anao SG anao mbola hoe ny impose fa za tsy agnano fa za agnano araiky ty hoe fa est-ce que hoe le façon d'imposer anao zay tsy za tsy mahay ndraiky edy oui fotony sasa misy volana fa anao koa zay fa imposer-ndreo zo misy raha miaraka aminany hoe vola be exemple raha karaha zegny ya mba anao agnaraka raha volanin-dreo tam fotoagna io zegny est-ce que hoe masonao napinao tam raha zay sa hoe nono hoe anao misy principe-nao manokana zegny anao zegny bon za tsy mila araiky ty fa za agna volaniko aminareo zay za mila araiky ty ya izy boka olo zegny mahita olo araiky hafa fomba fijeriny le olo le hita io afa fandinina aminazy olo afa mahita olo araiky koa afa fahitany izy le olo ny approche zabo ka le mera lany izy voakany tsy olo maro fa izy mihitsy zegny ya hoe anao le comme fahitany za hoe olo nianatra olo ancien ny tany administration satria anao secrétaire général zegny anao chef d'administration zegny nieritriretiny fa zany volagna hoe tsy mety amina en plus zany consulter olo le olo atokiso nanontaniako ohatra za fonctionnaire ministère de santé za koa magnano SG amina collectivité tsy maintsy magnano atao hoe disponibilité personnellement zegny miegny zegny satria tsy maintsy miala miasa ry ambadika ry za tsy azo karama ry za fa azo indemnité aty zegny araiky faharoa izy koa zao atao adjoint au maire ndraiky poste-na zegny karaha poste-na élu détaché zegny za mbola zany ka le ministère misy za fa za
fa za ndraiky zegny mahazo le avantage aty sady protéger kokoa. Io boka anao tsy maintsy mizaha fo karakory malô ahafahanao miprotéger anao alokanao miprotéger olo. Na principe sécurisme ne karaha zegny. Efa principe universel zegny. Tsy midika zegny fitiavan-tegna. Tsy fitiavan-tegna fa anao tsy afaka anao tsy afaka le assurance karaha pyramide de Maslow. Anao tsy maintsy besoin fondamental nao mila raha zay anao mandeha amizay sécurité, appartenance, estime de soi, réalisation de soi. Karaha zegny koa zegny nina de hitako hoe metimety kokoa ty volaniko sady tsy hamitika imera iza. Za izy koa amin'ny araiky ty fa magnampy izy aby. Izy koa zegny vitesse 2 mety vitesse 5 zegny za izy koa amin'ny araiky ty nazavaiko taminazy direct nagneky izy ni comprendre izy. Zegny donc le azoko tsara zay. Fa izy fo zegny tagnatin'ny raha jiaby zay zegny karaha zegny hoe tsara ndraiky nisy problème hoe entre anareo hoe na hoe nisy genre hoe joti hoe nisy karaha ataony joti boka misy na hoe nisy aide zegny avy baka akagny. Aide io avy baka akagny andegnanao exemple azo andeha amboaragna lalagna zo na andeha amboaragna resaka hoe i robinet agnatin'ny l'école exemple l'école publique jiaby tsara nisy fotoagna zay ke tamin'ny fotoagna raha karaha io zegny nisy rumeur nandalo hoe détourner zegny le raha le vola zegny raha karaha zay zegny sa hoe nohony anao mihitsy zay le principe andesinao zegny tsy afanao magnano raha zay fa déjà ko jiaby tia vola raha tsika mahita zegny tsy hoe manapoka anao za amin'ny poste misy za tsy miasa reriky en équipe zegny mbola mipodiko ndraiky zay misy pitariky mera ohatra misy filamatra zegny napetraka le mera za mo commune urbaine Sambava za teraka tantala tombo tantala fa za niasa igny ta Sambava de misy principe napetraka Sambava vaovao madio milamigny mangarahara mivoatra donc fa igny zegny ligny voalohany tambarina zegny donc le lohany zegny efa zegny napetrany donc zegny anao zegny iaradia aminazy zagnandra donc zegny magnaraka igny fa marigny ndraiky misy le olo taminay to nalagna asa misy ny gadre misy raha zegny fa tsy zay le ala tety fa tsy magnaraka izy zay misy mampiakatra codis ka mety agnisan'za tsy azony zegny teo le fitaizana letra mbola hely kenagnino basy la plupart ny jeune izy koa zay fata mahazo poste politique zay ro mahazo poste zegny na nommé ro zegny ro zay tsara ankamarozandro zay tsy mandiniky hoe fa mba hoe agnano asa nagniragna ro zay ro fa iza moyen zay soit andeha anaovagna détournement de fonds soit andeha anaovagna corruption soit andeha mpiasa pouvoir namiagna ro zegny amy raha tsy tokony andeha mpiasagna izy zegny misy le terme teny vazaha hoe l'exemple vient d'en haut. Izy io boka tsisy raha tonga ho azy. Atsika eto ndraiky tsy mikoragna hoe olo jiaby maloto. Fa amin'ny ankapobeny mikoragnansika zegny. Matoa le jeune magnano zegny mety misy le plus vieux nagnano koa. Nagnano. Ary misy pratique efa mipetraka de efa magnaraka fo. Zegny ndraiky misy. Fa mety kasegna izy, mety alagna izy. Ohatra zahay zao agnisan'ny olo tia kase zegny. Tsy tamty fô na tamizay nagnano amy sidiny regny efa misy rythme kasegna, misy fahazaragna kasegna. Zegny hoe zegny izy ka jeune volagninao tsy voatery jeune zegny magnano zegny. Fa il est environnement, les pratiques, les systèmes iaignansika mihitsy zegny matetiky mahamoramora zegny satria ndraikindraiky hoe ty mety moramora ataoko hoe gadragna, ty mety sarosarotro gadragna noho ny antony maro samihafa. Ka matetiky koa ndraikindraiky ary marigny karama io ndraiky tsy ampy. Ary karama tsy ampy io anao zegny izy koa fa tsy mahita asa hafa atao le misy akefa kararotinao. Ararotinao amizay karaha ohatra hoe tsy afenigny, tsy avony zegny. Atsika maefa ohatra hoe principe na marché public. Mila 10% ô, ino? Igny tsy misoratra agnatin'ny lalàna fa olo jiaby mahay zegny. Fa misy amizay ny magnano. Agny miempaka amin'ny infrastructure na amin'ny raha misy le raha fa efa ataony sasany ino ampanjary izy na vitany tragno vato. Magnano koa boka le jeune mba tianjary. Tanao magnano zegny le raha. Fa anjaran'le olo mahita izy tsy mety. Na azo fahefagna izy afaka magnova zegny magnaboaka l'exemple hoe zany na tsy magnano izy io afaka manjary fo
Ary izy koa ohatra magnano izy io mampanjary olo sasany koa izy koa anao magnaraka le mahitsy zegny mbola ampodiko ndraiky ohatra samba vaovao madio milamigny mangarahara mivoatra de igny jiaby amizay iaignana atao ary atao le fomba iaignan'olo sasany azy koa de samy miaraka manjary aveo na dia miafiafa tafiaigny tsara fo zegny aveo sinon anao izy koa fa mahazo le pouvoir ilana anao zegny tafagnararotra satria vandinika anao ny taranako efa limité amizegny fo satria ny sasany ry magnano za fo tsy agnano dikan'zegny anao ka tsy magnano na anao ka magnano le normal anao zegny no tsy normaly amin'olo sasany de aleo magnano karaha ty feky fa c'est pas la peine tanao maro amizay fa kiva fa c'est pas la peine anao gnano raha maro na jeune amizay ka matakatra raha karaha zegny koa fahitako azy edy ya amizegny le raha de le raha amizay le raha tsy manjary zegny lasa culture lasa anaty culture ya miova habitude izy miova kolotsaigny culture de zavanao zao ty exemple anao zao ty tiagnova raha amy tanànanao zegny anao tsy tia corruption anao tsy tia détournement de fonds anao tany misy anao de anao amizay ino amizay le lasa hoe fa anao midénoncer le raha tsy mety amizay anao lasa ennemi ya zegny iboka expérience fo karaha jiaby izy baka dénoncer mivolagna na hoe magnambara na hoe mivolagna raha tsy mety izy koa zegny fa tsisy varany anao vo ennemi mariny fa anao mitsy exemple anao mitsy magnano le raha de mi-influencer mangala élément karaha tona soldat raiky izy mangala élément asa tsy haiko sa izy koa ohatra chrétien sa Jesosy nangala disciple izy de samy nagnano mety asa le 300 tatsika donc karaha nangala zay tiagnova zay voilà tiagnova de mi-influencer amizay tache d'huile ny agnarany fa ile mivolagna fo karaha tamizay mbola mpianatra baka nagnano ampisidi tamin'igny zay nivolagna fo zegny zay hoe ty tsy mety ohatra hoe délestage zao zay amizao responsable amizay anjarany amizay miprouver fa izy igny zay ny critique responsable aby igny afaka ivagna fo raha ty amin'ny alalan'ny pratique ty magnano amizay anao ary hita le raha misy impact fa mety tsy be fotony tsampy zegny le tsampy mila tache d'huile amizay mila ary raha ataontsika ty mety mahatonga olo sasany agny tonga saigny koa ne zegny ny mahatsara izy fa io karaha am'le fomba volagnina Rome ne s'est pas construite en une seule journée ya mandrodina indray mandeha fa magnamboatra magnarigny ela donc zegny tsy maintsy karaha zegny fo le raha fa ny principe ary surtout le fomba zegny hoe tsy mila kivy ny révision matoa za ohatra nody tantanàna tagny nandeha nody tagny ny asa vita fianaragna satria za zegny mino fa afaka ivoagna izy io idira korangatsika io afaka ivoagna karaha tony olo sasany na vita nagnova za na tsy volagna pays sasany misy firenenany amin'izy ky agnatin'ny taogna raiky roa taogna hitanao fa nisy raha niova satria misy tia lalagna andiana de napetrapetraka amizay zegny fomba fiasa ary le olo tsy gedy zegny fa atao fomba mampiaigny izy tsara afaka miasa izy de karaha zegny le izy fa zava ho azy tsy maintsy mafy pression ankila avelany misy intérêt very fo boka amin'igny karaha anao ohatra hoe misy raha raiky efa nazatra ty alanao lamy tsy maintsy misy olo very intérêt amin'igny fandaranao koa le olo very intérêt manakory ataonao ampienkiegny fa verezana intérêt ny olo mba lasa loaka tsy hoe atao fahavalo izy efa farany tegna fahavalo izy zegny tegna hoe fahavalo tegna fahavalo fa ka mbola afaka magnampy izy koa anao ampianao izy amizegny mba andeha am'le lalagna mety zegny le fa izy karaha raha volagninao zao ty fa agnova système zay tsy maintsy misy ankamaroazany tsy maintsy ho very intérêt zay tsy very intérêt ou contre raha ou contre le système ampiasaina zegny le solution ndesy fa igny amizay koa le very intérêt igny mila dininao koa izy tsaroanao ka izy manakory ary ahafahanao mampiegny intérêt-nazy very nefa miditra am'le atao hoe normal dika zegny mipropose atao hoe alternative anao aminazy ohatra tokony zalany fa tsy tapagna direct non tsy mety micréer adversaire anao micréer fahavalo anao mitombo olo iady aminao menacer anao baka zava ho azy zegny matetiky mahavery olo maro izy koa fa mitondra management ane zegny mety olo mignano management agny tegna mahay zegny ary mety misy leadership ely koa zegny agnatiny koa fa hitondra changement zegny anao tsy maintsy mila mandiniky zegny le olo ro olo ty zegny tsovony be siny maro na le maloto na le madio tsy maintsy mila ataonao fomba manakory mampanjary olo jiaby
zay l'idéal baka fa izy ndraiky sarotro mila considérer le tsisy marginalisegna na hoe aifika fotony regny fa niprofite rano faela zegny aliana roa agny regny boka tsy maintsy olo galoko fatiny tsy maintsy miadegny zay tsy possible ialala karaha io fo zegny izy kirina anao vilezina anao le raha afaka ataony amangona anao fa bon avilinao ampienao izy bon tanao zao tonga amizay zegny akoatran'izay zegny nikoragnanao teo hoe fa bon nao vita fianaragna volagninao nao zegny nao nino nao mino hoe fa mbo afaka misy raha afaka iova zegny malgré zegny raha jiaby fa hita fa tsy mety amin'ny fiaignatsika joty a Madagasikara eto anao nianatra médecine anao Tananarivo vita anao isaka tamin'ny farany tsy nidoko Tananarivo teto anao nefa que tamizay influence zegny hoe boko fierté be hoe soit mahazo bourse mandendava za sûr tsara fa ko niveau d'étude nanananao ndraiky hoe misy aminao anao possible za sûr certain anao nazo mety nazo offre nandeha tandafy bourse nandeha tandafy anao tsy nandeha anao tsy nidoko Tananarivo teto anao niasa teto nefa zay tamin'ny fotoagna zegny izy koa nandeha nianatra tany izy nazo poste Tananarivo fierté be zay raha zay tamin'ny fotoagna nisika joty izy la plupart n'olo jiaby baka mifatry joty mitady poste Tananarivo eto kena nino anao tsy nidoko teto nazo diplôme anao nipody nody anao izy zegny raha efa naleko no za mbola ataoko hoe mbola mpianatra kofa navita fianaragna tegna le risy lahatra direct nody ary ito za mamosara aminao hitanao 3e membopo io za 2010 navita doctorat médecine misy manafovantala efatra miaraka nikoragna amina agnivony amin'ny 3 ry nivolagna amina hoe satria za nivolagna vita fianarana za ody za nivolagna zava ino antony ino raha volagna ry zalahy manafo anao ny olo tegna mahita amitsika anao ody refigny agny lo anao itretinao étudiant namanao étudiant misy olo zegny lettre maternelle tam tany nisy anao tagny terminal izy ve nafaka baka nle taty izy nivolagna aminao hoe refigny agny lo anao izy ko satria magnino misy boka le terme hoe sekolietra azonao hoe maro zegny nivolagna hoe sekolietra foko nidomina agny de ale zegny karaha hoe mila efa problème zegny ry zalahy aty mba metimety olo karaha anao olo andeha hianatra andafy ary effectivement za zegny kafa anao 2 mois naveko tagny ministre nagnantso za à l'époque ministre ny enseignement supérieur anao nazo bourse andeha Maroc anao avia de za nivolagna azafady volagnico fa za tsy andeha fa za fa nazo asa ty hiasa malao za tegna choix zegny le satria magnino fianaragna tsara fa jusqu'ombiagna hianatra fo fa izy ndraiky zegny azonao atao anao sady miasa magnatevigny le fianaragna anao ka hitako ela loatra zegny za izy koa mbola andeha no fianaragna ilavitra agny koa amle fahazoko aloma lo mody egny mba andeha indesigny mipaka amle vahoaka misy agny zegny ile fahazo ny antony natonga izy koa satria za ele ampisidiny zay mbola nianatra zegny mahazono raha jiaby tsy mety tagny an-tanàna tagny nataone hira bon vita zala fianaragna vita mission dikany zegny hira niogaogagna le nikritikigna raha igny anjaranay amizay zao zegny mandeha amizay hoe tegna le mandeha sur terrain amizay hoe andeha hitondra zegny influence tsy vitany vava natao fo zegny raha tsy vitany vava io trampody fa vitany vava zegny de zegny natonga zegny nandeha tagny tegna le tonga tagny niregnan'olo hoe gomadiniky volo bebe ny volo nazana nipody tagny hoe rapera zao ino fa tsy nagnino satria efa ino raha tiagna atao dia 15 ans après satria tsika ke 2025 2010 15 ans après za tsy nanegniny ary manafaby nivolagna refigny 5-6 ans après niaraka nivory zay tantala tagny satria za agnaty natao hoe jeune cadre d'antala zay nagnano asa tagny nampodiko tamin'iry zalahy koragna zala tsy refigny lo eo za fa nahay nanjary fô lona ary mbola magnentigna ndeka modietika volagno fa tsy ampy za ety ary jusqu'à zao za mbola mvongany karaha zegny fa tsy magnentigna fo zegny fa kofa vita modia fo ndreky ne misy fa ny mody tsy zaza raiky fa nody tsy zaza raiky nody ary tsy zaza raiky fa nody nahita asa fa maro ndreky koa le mody tsy mahita asa na mahita asa izy fa tsy le mafapo izy ohatra diplôme licence izy le asa diplôme na CP zegny no misy sasany voatery magnano fa tsy aleza agnatiny sasany tsy magnano feky ka misy fagnazavagna zegny raha jiaby zegny io asa io afaka forogniny ary
na anao tsy amorogno asa fa ndraikindraiky baka misy le hoe saturation koa. Igny zegny tsy hoe gnamezagna tsigny jeune fa izy baka olo tsisy hoe tsy responsable zegny. Ohatra misy terme zay matetika ampiasain'le ataoko hoe na fanjakana na ino izy koa fa magnano hoe constatation na hoe fahitagna hoe inadéquation formation emploi. Maro zegny karazana mpianatra déjà zegny atsika tamin'ny enseignement général tagny série A, série D, série C na hoe A1, A2. Anao ka fa A2 dika zegny agnano gestion fa ke. Tsy haiko nagnino. Anao ka fa D agnano médecine fa ke. Anao ka fa C andeha politique. Non, manjary karaha fa automatique le raha nefa ile monde na le tontolon'ny asa mitaky raha bebeny zegny kokoa. Manjary mirona amina raha mitovy jiaby. Tsy vitany zegny. Ohatra gestionnaire ny tegna maro avy amintsika igny. Olo magnano gestion tegna maro na amin'ny privé zegny. Na amin'ny public. Tafara amizay ka olo magnano paramédicaux. Satria tsy vita agnano médecine igny malakilaky agnano paraméd foiky. Zegny tsy magnambany tsy megny fa mivolagna raha misy atsika. Saturé réseau. Tsy vitany zegny. Izy mahazo asa ave miasa. Tsy compétent izy amin'ny diplôme anagnany igny. Na de hoe niady tamin'ny diplôme anagnany. Satria nagnino koa? Le mianatra ty lavitra ray aman-dreny igny. Tsy niomagna andeha hiasa le olo fa niomagna azy diplôme. Sim. Zegny ankamarozan'ny mpianatra amitsika ary maro be tsy magnino aby namagna affaire amizegny mahazo diplôme mba fierté-ny ray aman-dreny, fierté-ny tanàna amizegny tsy megnatra. Nialagna tagny zegny hoe andeha hangala diplôme fa tsy hoe tohizagna jusqu'à amin'ny fahazahoagna asa. Donc zegny i raha jiaby zegny mahatonga sasany tsy te hody satria zaka avy agny voabaraka. Na eto mora influence zaka tafiditra ministère. Tsy avony fa misy ny ministère ito na institution ito ny mpiasany magnano tour de 4 zegny hoe miasa niany izy après 4 jours kazy vao mandeha satria magnino maro loatra olo. Fa 30 andro fanjava raiky mety aminazy zegny avy tany milibaliba magnano raha hafa. Système aby jiaby zegny. Akory ka mataonao ody agny anao isan'andro anao pointage ino anao avy agny koa ndraikindraiky sahiragna mitady asa. Raha karaha zegny raha mety anahira. Donc zegny maro zegny le raha mifamaofao matonga olo tsy tia hody. En plus zegny ny réalité misy agny am province tsy mitovy réalité misy eto Antananarivo. Matetiky zany volagna ranomasiny fôdiny koa raha tsisy Antananarivo eto. Fa misy vola ndraiky afaka mandeha mizaha ranomasiny. Donc zegny le raha jiaby ilainao jiaby eto. Mivita fianarana anao mahita le fianarana tsara azonao niteraka anao teto anao mbola nianatra. Tafandiniky zanakanao anao, zanako izy ka mbola indesiko ohatra agny Andorano agny. Akory ahaizany raha efa hito foi ke asa hoe école zegny hoe d'expression zegny hoe. Donc zegny mety am'le monde misy izy koa zegny eto mahay matonga mahay maro fa ny vangongo eto avake vola eto tegna be vola mihodigny. Fa agny zegny vitsivitsy koa sady vidim-piainagna lafo vola miditry ely de antony aby jiaby fa za manokana tsy nanegniny jusqu'à niany nody. Ary mbola mivolagna fa afaka manjary fô tsika na tsy mangalatra zegny agny. Za tsy poera fô za zala tsy mijaly agny. Tsy poera zegny. Fô azo lazaigna hoe afaka mivoatra fô zegny anao magnano raha mety ary magnano raha mety ho an'ny vahoaka. Fa sacrifice mila magneky anao hoe ijaly le mijaly teko volagny hoe misy sakana. Fa anao zegny fa vognony hoe afaka amboarigny fô izy. Iaragna am'le olo tokony tompona ndraiky sasa. Na entre responsable mbola ndraiky mifandesy lahatra satria tsy afeny misy responsable sasany influencen'le hoe karakory avy tagna mipiditra am-poso ohatra. Fa zegny le fiaina. Olo ka maro koa jery. Fa zegny na za eto ndraiky tsy hoe la perfection personnifiée. Asa zegny donc volagnina izy. Fa zegny nina za eto za masaky mivolagna zegny fô anao koa anjaranao mizaha hoe nakory le fiaignako le izy agny za antsovinao anjaranao mivolagna zegny satria zegny afatra tiako andesigny eto. Zegny zay le izy. Ke agnaty izy amizay zokinaka zegny hoe misy koa i raha raiky koa zegny hitako iboka igny zegny fakoragna hafa boka rehefa misy araiky koa zegny hitako ty surtout mbola miconcerné jeune fo koa zegny raha zegny.
hoe jeune ndraiky vola malaky. Jeune ndraiky vola malaky ty. Taloha zegny, tsy haiko asa ino zay différence nisy tagnatin'ny asa tagnatin'ny fiarahamonina izy tsy haiko asa tagnatin'ny fiainagna jeune tsy haiko. Fa jeune taloha zegny nisy valeur na voajany zegny tsy afany hoe misacrifier dignité-na noho ny vola. Io na lehilahy na magnangy. Io amin'ny raha zegny amin'ny aspect jiaby fa tsy hoe ke voatery hoe za tsy tia volagna hoe fa resaka firodiagna za tsy tia volagna zay fa agnatin'ny cas maro zegny koa. Jeune zao ty zay lasa tia vola malaky. Peu importe zegny na hitanao hoe sasany hoe ndraiky tafagnano raha tsy tokony atao. Noho vola malaky sasany migadragadra fahatany ndraiky raha io. Izy zegny tsy endriky fagnomezan-tsigny. Za zegny tsy magnamety tsigny jeune am vola malaky. Maloha fazaveko ndraiky hoe afaka fô zegny magnano atao hoe patience active. Zay moka terme tiako karaha ataon'ny sniper igny. Anao miambigny fa tegna le tokony tonga zay vao tifirinao amin'ny masony izy amin'igny. La patience active mila kotrana, mila managna vision anao, mila anao mahambigny, maharitra, mahay miharitra. Ka impody am'le vola malaky. Izy boka le monde iagnantsika mihitsy zegny mahatonga zegny. Monde iagnantsika zegny defa hyper capitaliste edy am'izao de. Efa otorona vola fô mikoragna. Io vola io boka tegna maro vocabulaire va izy. Mety rakitra izy io. Mety fandraisana anjara izy io. Mety fagnampiagna izy io. Mety fagnampiagna izy io. Vola zegny tegna maro vocabulaire satria magnino? Mondentsika zegny otorona vola. Même anao mandeha l'église vola. Anao mandeha aiza vola fô. Donc zegny logique izy koa raha. Ankoatrany zegny tam'le talôlo aby. Mondentsika taloha boka mbola vitsivitsy olombelogno. Mbola maromaro kokoa ray aman-dreny ohatra hoe fonctionnaire. Zegny hoe mahavelogno tsara be le zanaka zegny le ray aman-dreny. Fa mandeha fotoagna déjà fa maro atao hoe ohatra hoe mère célibataire ohatra. Maro zegny le zanaka mahay tsy voasagnany le ray aman-dreny zay tokony tompona ndraiky ty volony amy zanany. Misy ndraiky edy voasagnany ray aman-dreny fa azony influence le sasany koa iray ihany manjary za karaha ty mety za. Misy sasany zegny anao mizaha za ndraiky tsy hoe misy fa misy sasany zegny ray aman-dreny metimety. Voilà, zay le influence. Voilà, manjary tafiditra agnatin'le atmosphère na le environnement le tontolo amizay izy. Ary tsy vitany zegny, misy amizay ka natao hoe opportunité. Na hoe le raha afanao mitady vola malaky. Taloha tokony tsisy betin-draha zegny ohatra. Talony tsisy raha magnanjigny. Ohatra tsy afinigny, tsy avony. Ava izy kony anao ka vevy tsaratsara ndraiky fa misy efa tsy magnitra hoe mivolagna hoe za magnano le asa raiky le karaha mbongibonginy igny alefa amina vazaha agny izy de azahoako vola. Na hoe mampikoragna vazaha amina audio mampiexcité izy ohatra. Zafady fomba fivolagna fa zegny raha iagnantsika izy. Zay le raha misy. Fa tsy lasa fa tsy mampamenitra zegny raha karaha zegny. Tsy vitany vola mora azo, fa mora lany koa. Tsy valeur. Le consommation, mondentsika zegny mondana consommation. Na ohatra hoe resaka méga, zegny ma terme le forfait zegny zegny internet, monde iagnanao zegny, anao zegny mahay be zegny le dépense. Dikan zegny mahay be ka filagna. Manjary misy filagna. Tsy zakandray aman-dreny. Ary le sasany le hoe misy fandehana amizay ka mora hitany zegny hoe manjary ofagna koa zegny igny. Tanao, mihodigny le monde iagnantsika mihitsy zegny mahatonga le jeune zegny mora tera mane fa tsy masakana antsika vola karaha ataona mon père na pasteur mahay hoe tsy misy fahotana fa isaka dimanche ohatra izy na fondy isaka zoma mivolagna ty le lalagna tokony andianana. Karaha zegny koa ohatra za ito managna patience active, mianara, mahaiza miaigna am'le misy anao io fa anao ndraiky managna finoana hoe ho tsaratsaranizy. Zegny hoe mahaiza miambigny. Le faharetagna zegny. Aretigna zegny matetika efa tsy ampy zegny amitsika. Zegny ianaragna koa raha jiaby zegny anefa matetiky tsy agnatin'ny programme l'école agny zegny. Isoragna ndraiky ava izy ka boka nisy le atao hoe développement personnel mampianatra leadership fo ndraiky ka regny magnararaotro koa sasany. Nefa za mahita raha tsy mifagnaraka am'le état d'esprit jeune raha igny. Fa izy na de zegny atsika volaniko tsy agnano olo jiaby agnatina panier raiky. Karaha za zao mitoeragna misy za agny na sambava zegny na antala izy ka za 5 taogno lasagna zegny za tagny hitako fa be zegny ezaka ho an'le hoe
fampandrosoana tanora zay gn'agny. Efa mahay mivondrona ohatra le tanora, mivondrona kokoa, misy réseautage. Zay ngamba terme vaizo. Efa miagna réseau zare, efa mahay mifagnampy torohevitra, misy le atao hoe échange, hoe éducation par les pairs, PAIRES. Zero raha jiaby zegny manjary na PAIRS, mbola izy fô. Donc zegny misy fa évolution fa matetiky le ankapobeny hitantsika igny manjary le ratsy fa boka tegna hita. Fa tsara zegny tsy tegna le hoe miblâmer jeune fa ndraikindraiky koa zegny mbola tafikoragna politique fa boka tsika hita. Lefa fo. Ile politique ankapobeny apetraka le fanjakana. Ndraikindraiky karaha mitodika amin'ny tanora fa tegna tsy de mitodika amin'ny tanora loatra satria letra avy amin'ny base agny zegny. Ohatra nikoragna asa tsika tegny. Za manokana na de nianatra tamin'ny enseignement général, za resy lahatra fa tokony resaka enseignement technique et formation professionnelle karaha toa nandafy magnano orientation. Letra mbola hely le zaza orientina mamoramora mampanjary firenenantsika, mamoramora azahoan'le jeune asa ary mampiodiny kokoa économie ndraiky vola misy amitsika. Zegny politiky mamaritry zegny. Politiky mipetraka tsara be ary mila managna vision. Bon, après 15 ans tsika ty tokony takatrantsika. Zegny koa boka mora avy am'le hoe tsy madigny raha ela zegny. Tsy madigny raha ela. Za ny hoe za revenir raha ely satria nataonao olona politique za koragna hely politique za ary raha anisany nampalahelo za. Atsika za mahay ODD zegny, objectif de développement durable. Durable objectif jusqu'à 2030. Dans le monde entier, politique zaba petraka a magnerantany. Le raha jiaby atao zegny tokony manakory am 2030 par rapport am'le 17 objectif. Nisy filohampirenena teto nagnano fisandratana 2030. I terme nampiasainy mihitsy zegny natonga izy nirodina satria magnino igny nindesin'le olo no nijalin'le vahoaka zay efa tsy madigny 2030 zegny fa nany lenay. Donc zegny na le pitariky tokony hoe hitondra ilay politique ampatsara le vahoaka noho ny jeu de mots fô zegny hitondrasany influence am'le vahoaka efa sahiragna manjary le olo managna vision na hoe fomba fijery tokony ho tonga am'zegny anagna patience zegny ary miaraka miasa manjary mirodina satria tellement fa voatsika atsika fa voagna ka mahay abadoagna ka zegny mahay vangoagna fô zegny dia mora rototro zegny atsika. Nefa am'zay izy koa karaha par rapport am'raha volagninao zegny izy koa zay atao étude oui tsy ho possible hoe koa situation misy atsika agnatin'ny pays tsika joka agnatin'ny 5 ans zegny atsika wisy hoe wisy grand pas significatif ve hoe hita hoe fa nivoatra atsika koa situation misy atsika tsy haiko day za hoe za tsy hoe za tsy izy zegny mety marigny raha volagninao fa tsy voatery marigny. Tsy voatery marigny satria ohatra atsika izy koa magnaraka vaovao koragna Burkina Faso foatra atsika. Ibrahim Traoré zay. Ibrahim Traoré. Firy taogno ma izy teo. Tsy hoe izy modèle fa hitanao fa significatif na hoe hita be hoe raha ino ma tegna nidirany. Izy nationaliste. Nationaliste izy. Izy zegny hoe firenena anazy karaha toan'ny Trump. America fresh. Nazy malo. Ary magnino raha aminazy ao volamena. Volamena anazy ao na vorona ary entsika tsara be kakory poana volamena zegny am resaka système monétaire dans le monde. Atsika ma tsisy volamena. Tsika misy volamena. Zafy sanoika koragna. Efa tsano koragna eky za fa zegny midika hoe atsika afaka magnova. Fa anjaran'le managna le pouvoir am lafiny jiaby. Izy koa tegna tiampandroso marigny izy. Ile vahoaka amin'ny ankapobeny sy ny firenena. Tokony eny fa raha tokony ataony. Tokony eny fo zay. San'olo za ndraiky mivolagna edy. Bon za ivolagna fo. Hoe san'olo sa le fanjakana mihitsy mahay raha tokony atao fa zegny antony agnanaovandreo raha tsy tokony atao io. Tsy haiko edy. Za magnotany anao fa anao fa atsika eny zegny tsy andeha juger na tsy juger olo. Izy boka miaigna agnatina complexe atsika izy koa nagnano mathématique tegna mahay hoe ino complexe zegny agnatina système. Agnatina système misy élément maro karazany. Élément jiaby zegny izy koa fa misy tsy agnaty fa midéraille edy. Na anao mitondra na anao le indesigny. Fa izy koa ndraiky fa misy vision commune mazava. Tokony moramora zegny itondrasana izy fa compliqué zegny fiainana Madagascar. Ohatra, atsika miaigna liberté. Na réseaux sociaux fa olo jiaby ava izy miova politicien ohatra. Olo jiaby ava izy miova mpagnano gazety. Efa tsy hainy arahiny. Fa tsy haiko eky arahiny lasa mpagnano conseil olo jiaby agnaty. Donc zegny il est politique apetraka fanjakana mila fort. On a besoin d'un état fort mais azafady am'le teny vazaha qui vise
à donner vraiment le bien-être à sa population. Exemple ny Cuba ohatra, Cuba ny egny ratsy vraiment hoe embargo zegny na hoe voatery zegny fa nahita système izy nampidiriny fonctionnaire olo jiaby to. Nanao médecin, nanao chauffeur taxi mitovy karama. To fa anao miegny. Ary anao miegny ho an'le firenena. Miegny ho an'le firenena zegny anao. Miegny ho an'le révolution anao satria magnino? Atao zegny le fomba au moins maloha le besoin fondamental ny koragna pyramide de Maslow tsika teo igny. Le ilagna fototro mila feno. Akory mataonao agnampy ny hafa, izy koa egninao fa zegny tsy afahanao magnampy anao le raha misy aminao eo. Donc zegny mila feno maloha igny. Aveo zay vao anao hoe afaka anao hoe misy sécurité. Sécurité tsy ampy sécurité. Donc zegny mila misy sécurité zay vao anao afaka misy hoe andeha agnana appartenance aty ary na hoe mandray andraikitry miaraka amin'olo maro ary mandray andraikitry ho an'ny sasany. Igny amizay le réalisation. Fa loka zegny anao mila matoky tegna estime. I raha jiaby zegny mifampiankina. Ke na anao socialiste izy io, na miegna amin'ny capitalisme zegny. Fa mila ampy aminao raha. Magnino russe. Niagna ne plus socialiste. Rotsy nagnova principe. Ya. Manjary. États-Unis. Capitaliste. Manjary satria magnino? Mitsinjo hoe karakory afan'le vahoaka anazy ao, le citoyen anazy ao, miegny le filagna jiaby zegny azo malo. Satisfait le atao hoe besoin. Donc zegny amin'ny Madagasikara atsika ty koa na amin'ny firenena atao hoe mahantra sasany. Izy koa fa avy zegny avo azy io fa anjaran'le mpitondra zegny nan'le boussole. Azonao hoe aty atsika orienté fanjakana zegny orienté fa tsy magniliky ny sasany. Mila marigny égalité ilaigna jusqu'à atao hoe équité. Ary va izy koa fa misy terme atao hoe inclusion zay koa. Zegny hoe mila anao zegny tafidy karaha bon izy ndraiky ankapobeny iezagna aboaka zegny ohatra hoe olo handicapé regny zegny mba mandray anjara amin'ny même atao hoe vieillesse active jusqu'à ro matoy zegny tsy hoe andeha karakaregny fo fa amiagna andraikitry participe zegny hoe olo jiaby zegny participe zegny am'le fampandrosoagna ndraiky hoe fiainan'ny fiarahamonigny zegny. Fa misy le tegna mariny voailika ary misy le olo tokony amiagna andraikitry saribakolo fa toa io fa misy le ambady zegny tegna mitondra. Karaha zegny le système miasa amitsika eto e. Voilà. Tsy mba tsy volagnako sasany zegny hoe misy hoe anao zegny hoe anao zao candidat e, anao candidat de anao zay présenté ngao nefa olo hafa financy nandeha financy ranao jiaby. Ataontsika marionnette fika ngana. Karaha zay fa bon donc par rapport aux autres nakakana zegny. Ça misy question koa zegny par rapport am'le jeune niantra science ty sciences humaines volagnako edy fa science de vrai c'est tegna vraie science zegny mba volagnako izy vraie science zegny. Fotony nakabaka aminakahy zegny sciences humaines n'est pas de vraie science. Fa science tegna vraie science zegny. Ino zay mahatonga rô nianatra science tegna vraie science zegny nefa raha nianarandreo zay diplôme nazondreo ndraiky raha jiaby na connaissance nazondreo jiaby tamin'ny université raha tsisy fe agnatin'ny fiarahamonigny tsika fa zegny nianatra sciences humaines rô fo presque mahazo place administrative mahazo place agnatin'ny mahita asa fa zegny la plupart negny tsy nianatra science vraie science zegny tsy tafidika agnatiny tsy hoe tsy tafidika fa le raha nianarandreo tsisy fe igny zegny mbola miankina am'raiky nianatra biologie nianatra chimie nianatra physique déjà zegny mampimoeva izo ary mampalahelo anao moa ndraiky mahita amina lycée aby misy laboratoire zegny ohatra efa mandeha amin'ny université koa mandehana amin'ny université danao firy laboratoire rénové fa avy nisy laboratoire fa maratra izy maratra tsy vomboatra mety misy ndraiky vomboatra iny ambady tegna satria nazo financement ohatra hoe tsy haiko zao juste terme fo igny de manjary le diplôme taratasy fo misy le olo mety mahay izy fa ile sehatra fany mampiatra izy igny zegny tsisy hanika avy am'le terme hanika misy offre à l'international agny loso agny mandeha agny satria agny zegny afaka tsara izy zegny
mivalampotra mampiatra igny noho le firenena misy azy zegny efa tonga amin'zegny stade zegny base rery zegny basique atsika na atsika fa firma tegna le hoe industrie maro mikoragna industrialisation matotsika volagna industrialisation satria mbola tegna tsendriky tonga amile hoe industrialiser atsika mbola matière première zegny tegna maro zegny hoe mbola tegna le hoe base donc zegny miankina amin'ny politiky apetraka politique pour ajab zegny tsy tian'olo satria fa maro magna définition politique zegny hafa fa le politique tiako volagny le fomba ndesigny tondra ndraiky agnatsara razy mpanaotsika ny système politique zegny mety misy ane nagnano ohatra hoe resaka industrialisation zegny amboatra aody atsika fo aody contre ino nanakory nagnanovagna azy arakaraka événement ino na tsy volagniko eto ino raha tiako volagny ensika zegny manjary magnamia tefatsofiny mandeha mipaladia tsy avy amin'ny place tokony tsy avy amin'ny place tokony andehanany zegny le raha zegny mihitsy voatery amizay koa fa misy offre andafy zegny de le olona managna connaissance andeha potony le raha zegny mbola tsy kambotsina avy amin'ny stade tokony andehangalagna olo zegny valeur kokoa agny izy bebe karama kokoa agny izy considéré kokoa na le olo nagnano sciences humaines volanitsika zegny ndraikindraiky izy diplômé fo ndraikindraiky izy patalogno tombaka satria magnino tsy valoriser izy amile raha iny nefa ndraiky olo sasany agny na ataoko hoe chroniqueur sa ino agnarany antsovigna amina vaovao izy magnano analyse ny raha io ohatra zegny asa sociologue ohatra izy asa ino manjary izy fo tsika eto magnano zegny olo jiaby fa sociologue olo jiaby influenceur olo jiaby zao tsisy raha mipetraka sa politicien olo jiaby zantsiny fa tsika eto mikoragna raha misy fa tsika eto mikoragna raha misy fa tsika eto donc zegny donc ny fagnazavagna fahitako azy maromaro ankoragnitsika teo zay fa bon za amizay zegny ino zegny hoe le raha azonao koragniny sa tsy haiko na io conseil na io hoe afatra tsy haiko fa surtout zay ho an'ny jeune idriky agnatin'ny politiky mba tsy andeha hagnano corruption mba tsy andeha hangalatra vola io mba tsy andeha katramin'olo mba tsy andeha hiagnararotra olo andeha ndravatan'olo zegny jeune idriky za tsy volagna olo be jeune foninakaty mba tsy idirandreo mba idriky agnatin'ny politiky ro mandeha mahitsy mba tsy idirandreo agnatin'ro raha zegny afatra tsy maintsy andesigny fa raha ataony any ezaka ataony any agny afaka folo de ambony folo taogna tegna misy efeny raha tiako volagny zegny surtout efa jeune zegny zao fa face à la réalité na hoe efa miaigny le raha misy raha afaka volagniko aminazy hoe magnekea fa atsika voa fa magnekea koa tsisy olo hafa afaka agnamiko izy io izy koa tsy atsika dikan'zegny atsika ny tokony miaritry fery en place-ntsika tsisy olo hafa andeha hiaritry fery en place-ntsika dikan'zegny izy koa atsika tsy agnano taranika atsika agny mahay voavoany atsika zao donc il faut qu'il y ait une génération sacrifiée azafady ny volagna zegny za zao magneky fagnisana agnatin'le hoe génération sacrifiée fa za ndraiky afaka miaigny fa eko za nagnano sacrifice maro afaka nandeha tandafy za afaka nagneky poste maro za na za fa poste naky proposé fanaro poste tsy nagneky satria magnino hitako misy mission ry mbola tsy vita tsara mila atao anao zegny mila magneky mijaly fa anao mijaly ndraiky zegny mba misy cadre hely zegny ahafahanao miroso ary ahafahanao magnampy olo tsy moramora miegny zegny tsy moramora zegny mivolagna izy mora ary mety misy olo agny tegna le hoe mahita mahinina aby izy hoe anao boka satria anao nahay satria zao zegny karaha volagno taminao mora aminao boka raha io zegny fotony anao nahay mora aminao mivolagna raha zegny le mivolagna zegny ndraiky izy ka anao mivolagna hoe na izy na vita ke za makarakory za mahino za makondane efa tsy anjary amin'ny fiaina tanao karaha zegny état d'esprit fomba fisaigna fo raha jiaby fa anjaran'olo tsiraikiraiky fa za magnentana feky ny ataoko hitarany maromaroany magnentana mba ho tonga amin'izegny fa il faudrait qu'on se sacrifie zegny pour les autres et surtout pour nos descendants tanjanaka volagnin'iry zalahy efa tsy tanindrazana le falosogno aby gneky fa tanjanaka ino raha ataontsika tonga zanakatsika mba hanjara ary zanakatsika i tsy zanako fo zanakanao koa zanaka ny sasany tsy haintsika igny satria zaka andiniky zanako fo fosona fo zahako
nefa izy koa posina fo zanako manjary zanako tsy manjary amono zanako satria tsy manjary andendra zanako fo tanao zay état d'esprit zegny mila tafiditra agnaty tsy haiko asa feeling rastaiky zegny asa feeling iniko zegny asa feeling rapper eky andesan'olo zegny na feeling iny fo atsika mila mifampitsinjo magnano zegny fo fiainana sinon na tsy manjary fa fiarahamoniny karaha ty possible nina ka manjary fa zegny manjary misy olo manambola hitina sy tompony kagnara firy garde corps nazy anao igny raha karaha zegny fo izy kambiagna amizay anao iboaka zegny mila garde corps satria magnino ilay magnodidina ake ty andrava fo mahitanao satria anao no tegna manjary magnino tsy atao manjary fa olo jiaby karaha rêve karaha feeling dessin animé raha volaniko zegny fa raha possible satria possible amin'ny firenena possible amin'ny toerana hafa tokony possible aminao ka satria impiry atsika mivolagna Madagasikara manan-karena nefa mahantra olo agnatiny akao efa niovana tao hira raha zay fanaova hoe juste voilà raha karaha fa hoe raha fivolvolagny karaha tsy misy vola fa tsika hoe tsika ko misy arena kibontany fa tsika tinjary zampogna raha misy zegny io za tsy possible olo araiky lambda zegny koa le terme citoyen lambda vita zegny fa l'exemple doit venir d'en haut zafady mivolagna zegny en haut io maro en haut le plus haut misy en haut salantsalany en haut maro baka en haut io de maro responsable jusque no indesina amizay koa mila responsable après karaha tsotsotra mivolagna zegny fa tsy maintsy zegny fo lalagna tegna tsy tegna na afaka firy-taogno eky na efa za fiafintsika eky solution hafa fo lalagna Ibrahim Traoré zava maro olo contre izy ohaty même jusqu'à États-Unis jiaby contre izy surtout izy resaka hoe izy boka ivolagna fa izy tompony agnity andi fixer prix ny volamena io volagnin-dreo nefa communauté internationale tsy magneky raha zay fôtony tsy magnaraka bon iny fa koragna hafa fa izy zegny donc zegny tsisy raha tsy possible ambony tany eto fa miankina amin'ny anao miankina amin'ny faharetigna anao raha jiaby ary miankina am'le olo tokony iaianao misy mpiainy atsika maro karazany manomboka avy agnaty tokantrano jusqu'à amin'ny ray aman-dreny be ny firenena zegny akoatran'izay amizay koa zegny ino zay koragna azonao ambara zegny hoe tsisy fagnamezantsiny ndraiky ede zegny any mandeha mindafo hoe mpianatra raha tiako volagny hoe jeune zegny na vita fianaragna zay mba hoe anagna hoe courage hoe agna sacrifice amy tany ty eto au lieu zegny andeha servir olo amy vola raha tadiavintsika ikeko iaragna mahita réalité za tsy magnamiatsigny ro fa ino zay raha mba azo ambara zegny le gnano hoe mba hoe tegna hoe major jiaby zegny mba idoko eto zay iaraka agnarigny tanàna ty koa hitanao matsaro za tamin'ny zany volagna hoe nisy le namako nivolagna za ho rifigny de après 5-6 ans zegny niaraka nivory zay tantalata igny de nisy araiky olo tagnatiny zay nivory tao zegny olo ajaiko izy ndraiky zegny isan'le mipetraka ty jusqu'à amizao ino raha nambarany tamizegny l'essentiel volagna c'est le sentiment d'appartenance zegny hoe anao zegny na lavitra ile fatsapanao fo anao managna adidy agny izegny malo satria atsika tsy voateregny Madagasikara eto fo afaka magnano soa ho an'ny Madagasikara ary entsika raha misy ndraikindraiky anao mety pour na contre hoe le tsy eto zegny afaka miogaoga izy mivolagna raha tsy manjary eto mety ampy zegny mety tsy ampy fa mila magnano bebeny zegny ohatra Liban firenena libanais ny tegna mampiodigny firenena io dia ny diaspora ivelany zegny hoe le olo ivelany le olo baka amindreo ivelany ohatra tsika na Israely magnino ma Israely jusqu'à amizao zegny satria maro juif partout mitodika amin'ny firenena anazy reo zay mandeha mitady any fa zegny voilà karaha tsika Madagasikara ito za tsy volagna foko misy foko na aiza andehanana eny mitsinjo aiza tany naviany inona tokony ataona amin'ny tanàna naviany agny fa maro amitsika amizay magnano karaha karokatra atody na coquille d'œuf miboaka poussin miboaka iakoy losony ikoki akeo ambela io jany eo izy lo izy kofa ela fotoagna zegny raha misy donc le raha nivolagny zokla zegny hoe le sentiment d'appartenance za zegny tsy mikondane olo mandeha fa anao mandeha mahaiza mipody mahaiza mitodiky marigny kafa miova 2e 3e génération le zanaka ndraiky afa tsy ampianaragna teny gasy avy agny misy ndraiky risoragna le foko sasany io tsy miova fivolagnana hafa misy karazan'olo sasana amitsika ito za tsy volagna hoe
karazany rasy ino fiainana ndraiky hoe fomba tamin'ny razambeny tagny mbola iaignany amizao satria magnino izay le hoe mila mahay mitana izay fomba zay ary ampitena amizany ka hoan'ny tanjanaka hoan'ny taranaka te atsika jiaby zegny tokony magnano zegny mahamoramora le raha ke zaro tsy volagna hoe diso le mandegny fa raha volaniko ndraiky le afaka mijano zany mijanoana karaha za mijanoana ary anao mandeha mahaiza mitodiky ndraiky aty fa tsy hoe agny fô même si hoe on est ici pour servir l'humanité iny koa atsika ny tegna hoe servir l'humanité zegny fa toute l'humanité dikan'zegny le fiavianao zegny agnatiny koa ary tokony prioritaire karaha atsika nampianaragny hoe conjugaison je tu il elle nous avec s vous il avec s elle avec s karaha olo jiaby le agnaony fa misy natao priorisation donc zegny bon merci aminao zokinaka fa alô tsy salasala ny kaiko nikoragna raha maro atsika teto e nikoragna hoe karakory zegny imaginao agnatin'ny politique andesy hoe donao en tant que jeune politicien nikoragna koa atsika hoe resaka hoe nagnino anao navita fianaragna nefa anao tsy nandeha dota Tananarivo tsy nandeha andafy fa anao nipody amin'ny région navianao tagny anao nikoragna koa atsika resaka jeune tia vola tsy tia vola plutôt fa jeune tia vola malaky nikoragna koa atsika hoe fa jeune nianatra science le vraie science volagna fa tsy sciences humaines nefa le raha nianarandreo tsy sefe agnatin'ny pays agnatsika bon mba afatsika hoe mba fagnamandindiniky zay raha nisy teo zegny donc hitanareo raha jiaby nikoragninay teto koa zegny agnatin' zegny de anareo mijuge izy hoe fa est-ce que hoe mba mampiova raha le raha sa tsy mampiova raha fa bon mampiova raha fa mivolagny zokinaka teo tsy mora avô de tsy solution hafa tokony avatsika mampivoatra tananatsika aty koa tsy misy jeune mila sacrifier lozavona hoe conscient de raha zegny nanao nefa agnaty zegny koa za juste mapre raha iananao io fa anao courage fo ndraiky fa bon ça va ça va mon frère